Kurekondi mantu thimune, agatuma mitandaone mono mono WhatsApp. Na mantu jaria arekondaa mono mono i mantu ja gukatha kana kumaria atongeria kuringana. Ii. Atongeria mwanya mwanya. Na kaingi ajarekondaa na njira ya maromba. Akiuga i maromba akuromba, akeera Murungu uria athithia muntu uria akumaria, akeera Murungu uria atharima uria agukatha. Na Jumamosi, tiga Jumamosi ijiri ithiri, tiga iji na iria ingi, iria ingi. Sniper gwituika kuri antu bamuringire thimu, bamwira beje bonane barie mantu ja gisiasa. Barie mantu ja gisiasa, nontu nwe naratumwa irika gisiasa mono. Na kuma ntuku iu atonwa. Mwekuru owe na kuuga antu baria bakwirikana ibo bamuringire thimu na antu ba nja. Na kwenda enderete uu, enderea gucua, gukira gwa Sniper uu atikwoneka, gukuthiria uu biumia biiri, gwatuika kinya minister wa mantu jegie ukaria bwa ndene ya nthiguru, Professor Kithure Kindiki, netite ntere cia Igembe naria, kwambiria baria betagwa National Police Reservist. Na acoka atiga arita ntuku iu watho auga Sniper nacuo na aria kunthe akoneka, atigire akonekana. Kuu kwari Njumaa, Njumaa nthiru. Gwikinya Jumamosi gwatuika kwi mwiri jwonekana ntere cia Marimanti, jwi mochari Marimanti. Na antu ba nje ba Sniper berwa beje batege. Na bone kethirwa ijwawe. Na gwituika gwa antu ba nja batigwitikaniria kethirwa iju, nontu bwa mbere ma mwiri juu ijuriti metho, ijugiti ruume, na ijwithitwe na acid. Na igwituika kinya antu ba nja, ja mwekuru ariuga na kwona nguo iu ija ciekirite. Lakini gwituika ng'ina no ariuga na kwona jekatwe. Ti mwana uwe. Nandi niuntu bwa gitumi kiu, thirikari yatigirwa ngugi ya kugita atia, kuthithiria mwiri DNA kumenyeka kethirwa kama nwe. Indi wi muntu umuume we nurekirie kumenya. Ii. Ariuga mwekuru na, mwekuru akiuga nguo icio ri, kwina ng'ina umwikirite nguo, mwekuru na kumenya imbi ekirite. Kuna ndi uu, atongeria mwanya mwanya baciumiritie kumeneria kiria gikwirikana ikuuragwa kwawe, nontu bamwe ibarikitie uciujuriria kethirwa mwekuru na kuuga wicio nguo ekirite mwiri juu jukethirwa jwi jwawe. Bamwe bakuuga uu. Na kwi bo bakuuga batongeretue ni atongeria mwanya mwanya kuuma kaunti ya Meru. Senator wa kaunti ya Meru nariritie untu buu, Kathuri Murungi. Na kinya mubunge wa Igembe Central, tawe Dan Kileo Karitho, kinya nariritie untu buu, auga mantu jau jabwirite kuthingatua na gwatuika uu kama mwiri juu jwa Sniper baria bamuuraite bajukirwe itagaria ririto. Kinya gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza naandikite mtandaone jwawe inywa akiuga atia, justice nibwirite kunenkerwa Sniper na antu ba njeo. Speaker wa mbunge iria ya kaunti ya Meru Ayubu Bundi na MCA, kinya bo ibaugite ikubwirite antu baria bagukeja gutuika mwiri juu kama ijwawe, baria bamuuraite ibabwirite kujukirua itagaria. Na kinya mbere ya igita riu ri, kinya baria bakwirikana ibo bamwitite, ibabwirite kuthingatua bakauga uria baiji. Na atia bakumenya. Na atia bakumenya. Na untu buu ibugwati mbaru kinya ni antu baria ma blogger, menya ari gwikira into mtandaone teko uri blogger. Ma blogger mwanka inya ba Kenya iri yonthe, ba Dennis Itumbi, ba Robert Alai, inya bo baugite ikubwirite kuthingatua. O kagitene kau kwina mugwati mbaru umunene wa thirikari ya gavana ni mama kaunti ya Meru witagwa Vincent Muriithi, na riitwa ringi agetwa Supu Omeoro, na narikitie kugwatwa, na kugwatwa akinyithua kotini na aria Maua, akigwetanairua na mantu ja kuura kwao kwa Sniper. Na acoka arekerua na bond ya ciringi 20,000. Na o kagitene kau, speaker wa mbunge ya kaunti ya Meru, Ayubu Bundi, ariuga kinya bo, uturo bwawe nandi buri ugwatine, na kinya uturo bwa MCA bangi buri ugwatine, na auga ijeka, ijeka na inya MCA bacoka bameneria kinya kurekerua gwa Supu Omeoro mono, bakiuga kurekerua na bond mono ciringi 20,000, kinya ni ibakwona buri untu, ibakwona untu buri untu bubuthu mono. Mono. Atubathikirie twigue uria baugite. Giti gitumi kia mbuga igwitikaniria na MCA kuuga mantu jau jamakai. Angucokie nyuma. Twinthe itukumenya biria biakarikire muntu ugwitwa John Paul ekurugura barabara. Ii, ii. Tukumenya imbiakarikire muntu ugwitwa Elias Murega, inya wengwa egwita gutetera antu mugutano. Baringa wa baini, ja Murega aringirwe baini ya milioni 7. No twaora. Yo, no, yo, yo. Nukugwatanirwe na kugura kwa muntu, na muntu uu ni gikuu kia muntu, indi ngiri 20, my friend. Ngiri 20. Bubu, uni imbugire ruru rukiri na ndauga atiri, nukwona riria tuigua ngaba gacigigwata, ngaba gacigigita. Igita o riria, bwambie kuura andiki ba nteto. Bacamurwa. Ndaiji gwakinya. Uni ndaiji, na ndikuuga uu, ndakirue mono indi. Kwina mwandiki nteto wa station yo fulani, awacokia nwe agwatwa, my friend, aingirwa, kwa nwe kathiite. Ibechu. Ndikwenda kumugweta. Gatuge atiri, bwa mbere ma teka buri untu bubuthu, ni uria thaa iji ni mbio Supu Mioro athitangi nio. Menya mwiri juria gwatuika jukathithirwa DNA gutuike i mwiri jwa Sniper, irio muntu omba kuthitangwa na gikuu kiu. Thaa ii nandi, athitangi na gutuika kaurite. Na kugwetanirua mantu ja gutuika kaurite. Kwou ni untu bubuthu athitangi abu. Nukwona? Ni untu bubuthu athitangi abu, ikio itumi arekeretue na baini imbuthu uu. Lakini riria ukaigua mwiri juria DNA iguconfirm ijwa Sniper, irio kinya igamba charge sheet ewe igachenjia. Nukwona? Ituike murder. Na yatuika murder, nandi irio untu bwawe bukooma. Nukwona? Kwou ukaigua umaki buu mono gwatuika mwiri juria juronekere Marimanti ijwa Sniper. Kinya igamba ria Supu Omioro riu athitangia rio. Riachenjia. Rigatiga kuutha, riritwe. Na riaritwa, nou nandi bugatuika kethirwa i bail application, bail and bond application ewe kairi, ituike gekathithua nontu nandi igamba riria athitangi nario, riria kwithirwa na kugwetanirua na mantu ja muntu kuura, rikugaruka nandi arigwetanirua na mantu ja muntu kuura, kuuragwa. Kuuragwa. Nio rikaritwira. Buu bumwe. Bungi ambuge atiri, nontu narua tuti na ndaika mono. Ukeja kwithirwa ukwigua uria speaker wa mbunge kaunti ya Meru auga, kinya uturo bwao buri ugwatine. Na nakugweta uria gutuika nwe ukwirwa nwe uthingatite. Muntu akeja kuuga nakwenda kuuragwa, ibwega untu buu bukajukaigua na urito. Kaba kinya buthingatia bwija kwithira bwari urongo, kana ukuuga utheri. Nontu antu baingi boragi guku Kenya niu bambiragia na kuuga. Ba Jacob Juma niu bauga. Ii. Uturo bwao buri ugwatine. Antu bakaethia ka bari igua utheri. Lakini nandi batio. Na kinya asiasa babaingi, mwanka ba Bishop Muge. Ii. Nou bagita atia? Nou bambiria uu. Nou bambiragia uu, muntu akabwira uturo bwakwa buri ugwatine. Bukabuthia. Riria ringi bukiigua muntu ii, atio. Kwou mantu jau jabwirite kujukua na urito buria bukwendekana. Ncoke mbuge atiri, ukeja kwithirwa ukienda kwona muntu akuite. Ukeja kwithirwa kwi bwakinyania muntu ombirie kwenda muntu inya akuite. Mwe kanya tu gea nkoro egwetera. Buu, wendi buu bwaku bukathithika. Nontu uti muntu ugatura jaiga. No ninka. Uti muntu ugatura jaiga, twinthe ntuku imwe tugakua. Bwinthe. No uria umba gwetera mono, lakini ntuku imwe agakua, na no wetere kinya ugakua mbere ya akua. Ii. Lakini bwa gukua muntu uria akagita atia? Kinya ukua gwete, nau ugeta mwetere. Ii. No akeja. Uu gwatuika i muntu ukwenda kwona akuite, gea nkoro egwetera, nontu muntu uu agakua buru. Na antu aa waikua mirigo utheri, na waikua meeyia utheri, kinya nau iguru wita kugambithua na kwithirwa njara ciaku ciina ndamu ya muntu, no uritaritere muntu mwoyo. Etera tu agakua, ntuku imwe agakua mbuga inya i murimo, i accident, kana i gintu kingi gikamura, lakini kinya ukuru. Kana ukuru. Lakini muntu uu ntuku imwe akagita atia? Agakua. Agakua. Urotikua no ninka. Bungi nabu turombe atiri, bwa mbere ma tumenye kwina njerio ya Sniper, na injera ari, ti nje nkuru, na arari atwana tutunini mono, ena inya mwekuru umwithi mono, muciere umwithi mono. Ii. Bwa mbere ma tubathuganirie, tubeke marombene, nontu kagita ka mbere bamenya kethirwa mwiri juu jwawe kagita kena magerio jamanene mono. Na bungi buria mpumba kuromba ni atiri, maisha jaja muntu jatibwirite utumirwa kuringa siasa. Kabisa. Irethirwa ikwonania uria mutongeria muna athuki kana mutongeria muna abui, ituciebaniria kuringa siasa na mwoyo jwa muntu na maisha ja muntu. Ikeja kwithirwa ndiona bamwe inya baria bakwenda kuringa abu siasa, muntu arita mitandaone o iu, ukona ataipite paragraph kithumba cia baria bomba kwithirwa, uria kumba kwithirwa kurakarikire Sniper. Lakini kwa borisi atiandikithitie statement inya sentence imwe. Indi mitandaone ujuritie paragraph, paragraph, paragraph. Koguo ikeja kwithirwa gwikio kumenya, kiumba gutetheria kumenya ibao baroraire Sniper. Nji kwa borisi u record statement. Gutethia borisi na kumenya i nuu. Na riti igita ria kuuga tutumire untu buu kuthiria ng'ania ya gisiasa kana gwaka ng'ania ya gisiasa, hapana. Jwi mwoyo jwa muntu, arari mukuru o muntu, arari mwana o muntu, arari ithe o muntu, tukaringa siasa mantu jamwe. Na bucoke nandi nontu tukwariria untu buu mono, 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 mono. Ukeja gutuika kama mwiri juria ijwa Sniper. O uu twina aja na mantu jau mono, tugie aja na njeri ya Sniper. Tucoke tugwatane turie atiri, aana baba ba Sniper batigwa atia, mwekuru uju wa Sniper atigwa atia? Tutwarikia utumira untu buu gwakana gisiasa kana kutharania gisiasa, gutuika mantu jakuthirira au, tukathuganiria aana baria ba Sniper, mwekuru uria o Sniper, kana kinya antu ba nja yao. Uga kandombe buu ake buri nyomwera, nontu nkwona untu buu uria butumiri, antu bekara jeka bukwenda ubutumira aki mantune ja gisiasa. Itwebanirie siasa na mwoyo jwa muntu. Siasa no iringwe na mathee jangi jonthe, na gwitana kiria twitanaa na mbi na mbi, lakini gwakinya mantu a mwoyo jwa muntu, that is where we should draw the line. Kira nkera muntu wonthe ukwenda ukaraja Sniper, i muntu wonthe ukwenda kwaria mitandaone, tafadhali, kwaria na gukosoa abunge na siasa, butithuki buru, butithuki. Lakini we gitoro ukwenda ikugita, indi nawe ndaugire o kairi kabete. Kara kuraja, ukeja kwithirwa ukimenya wina mpara. Ukeja kwithirwa wina mpara, utara excuse, nebati yani mono, nwe umbira we mpara, ii. Mbugire ukeja kwithirwa wina mpara. Mpara ikumaanisha ati ukeja kwithirwa nukumenya uti stable na aria uri, uri akui mono na ndwaa, uri akui mono na antu baria ukwariria. Ni bwega mono naku ugakara wimenyerete. Ukara ukimenya gwi thina, ni Ii, ugakara ukimenya atiri, gutiumba gwita uu, gutiumba kuthaukagia uu. Ti untu buthi smooth. Ii, no mwanka mantu a kuringirwa thimu, ukeja kwithirwa nwije nwaandika mitandaone mantu a muntu fulani. Uringirwa thimu, tafadhali, tiga gwita wi wenka. Ita bwi bairi, bwi bathatu. Mwibera ija ibumbikie. Atwirwa twe twatirimane akabete, atwe twatirimane akabete, twina muntu. Nukwigua? Ii, tiga mantu a gwita wi wenka. Ikio gitumi nkuuga mantu jamwe, kana ina baria bakumba kujaita bajaita. Ntikuuga ugwokire, lakini ijatigirwa antu bari bena kathari. Me muntu ja Makarina nandi nomba umuringira thimu. Ijatigirwa antu bena kathari, kana baria bekuraja. Makarina kwanja wirie na inya. Makarina menya aitagia ngari na iguru. Na umuria na thaithiri ngari na iguru akuria na ta njoka itagia mutini. Ate maguru. Ni uko riu itwite na mbere. Atwite kiri waziri o mantu jegie.